¿Sabías que el sonido de la bomba en Oppenheimer no fue creado por computadora? Christopher Nolan llevó su obsesión por lo real al extremo. El equipo de sonido grabó explosiones reales con micrófonos especiales, diseñados para resistir tormentas eléctricas y capturar frecuencias subatómicas. Nada fue digital. Desde el eco del viento hasta el rugido del fuego, todo se registró físicamente. Sin duda, una película sin igual.